Temporada di Cuaresma ta nifica un temporada cu hopi scarsedad di pisca. Hopi biaha pisca ta hui, ke men di bo no ta bay hayele. Y e ta un temporada sumamente peligroso pa tur clase di boto, chikito y grandi, pasobra tin hopi biento, olanan grandi y hopi coriente di lama. Ya, e ta peligroso? Si, si, e ta sumamente peligroso pasobra si algo bay robes cu bo bilge pump, algo faya, bo tin kalke un problema, e por bay hopi fout cu bo riba lama y lama ta peligroso, coriente ta masha duro mes, hopi peligroso. Lamanan grandi ku olanan hopi grandi i bientu hopi duru. Ta bira mas brutu? E ta bira mas brutu, si. E ta bira mas brutu i mas peligroso. Ke esaki ta nifiká? Ta tarda pa pa haña un piská, piská ta kore, kon esaki ta bai? Bon, bo ta buska hopi, bo ta traha hopi duru pa bo haña tiki piská i ta hopi biaha ta nada, tin ora hopi biaha ta nada. Hopi botonan ta bin bashí tambe temporada di kuaresma. E ta un temporada ku bo tin ku paga hopi tinu kuné, e ta un temporada serio. Ta gasta mas na fuel, kombustibel pa haña algu? Bo ta gasta hopi fuel, hopi kombustibel i hopi tempu. Sí. Ki bo eksperensia di un temporada asina ta? Un temporada asina bo tin ku hib'é suabe, djis bai ku e fluho. Loke ku sali, loke ku pasa. No fòrsa, no kore tras di nada, djis hib'é suabe. Kuantu ora asina bo ta gasta mas o ménos diariamente pa piska den temporada aki? Depende, si bo ta piska full dia, bo ta gasta full bo dia, si ta mitad dia, ta mitad dia. Ta depende e horario ku bo mes ta dediká na bo mes pa bo bai piska. Manera nos ta hasi charter ke mena nos tin kuatro, seis, ocho òf dies ora. Esei ta no regularmente di e charternan. I mayoria bes bo ya nos ku ta charter no tin opshon ke mena bo ta haya manera awe mes mi a haya kuatro turista ku tabata ègt hendenan piskadó ku nan no ta wòri ku awa ke mena. Ora bo ta haya bo ta traha èkstra mas duro i e ta peligroso pero ya nos ta ehersé nos trabou tur dia asina. Turistanan no opstante ta paga e prijs? Sí, nan ta paga nan prijs, sí. Nan ta paga pa nan boto, nan ta paga, anto ya nos trabou ta di hiba nan bai lamá bai piska. Ta sinti ku e lokalnan ta ta duru riba prijs ainda, no ke paga? Bon, e prijs, bo mes sa, despues di hopi susedido na Aruba, bo ta haya hopi hende ku ya no ta keha mas pa e prijs. Nan ta ripará ku, bo sa, bira bèrdat, nan ta balorando e trabou di un piskadó. Ke men di, ya despues di hopi susedido ku hendenan wak ku ta kosta bida di hende, awendia mi no por gaña, bo no ta haya mi ku problema ku hendenan tokante di nos prijs, sí. Tin hende tin miedu di subi lamá den periodo aki? Sí, hopi hende. Hopi hende ta stòp di lamá djis pa nan tin un trankilidat i nan ta warda e lamá baha un tiki mas pa nan por bai traha mas trankilo. I vooral hende grandi. Hende grandi no ta koe bèsti riba lamá awoki nan, no ta bale la pena. No ta un bon momento pa subi preis pasobra bo si ku traha mas duru. Ya, e preis bo sa bo por subi el, pero bo mes sa e pueblo ta humilde i bo no ta bai kastig'é tampoko. Bo komo pasobra ku e fonan tambe e ta di gaba ke men, pero nan ta balorá nos trabou si, esei ta hopi importante. Un mensahe pa e komunidat, esun ku ta kumpra, piskadónan mes, kisas botonan mas chikito, lanchanan ku ta subi laman. Wak, boso bai ku koutela, wak pa boso tin tur boso safety equipmentnan ku bosonan, wak pa bo ta bon prepará, pasobra pa kalke emergensia bo ta promé ku bo por yama i bo por tuma kontak ku nele. I ya, e hendenan. Ya, kiko mi por bisa e hendenan? E kumpradónan mi no por papia muchu di nan pasobra nan a kuminsá kustumbrá ku e preis i nan ta wak ku ey, e ta bale la pena pa bo paga e muchu hendenan ki nan plaka, e muchu hòmbernan, e hende ken ku subi lamá pasobra ku e wega di lamá ta keda un peliger. E ta dushi, e ta un dushi spòrt pero e ta masha peligroso mes.